hosting these games here. They were saying Maticha it cannot be availed. It's now it's payable. Kwa hivyo we wanted to ask all our people. Nanyorire ng'a egetii kiabeire ase host emechieso ya secondary Kenya engima, ng'a abana korwa Mombasa, korwa Kisumu, korwa Rift Valley, korwa Bokamba, korwa North Eastern, korwa Narok, korwa Central, abana bonsi pi Kenya engima noo bakare iga iga egetii gwansera Sunday ase emechieso yabo. Ntaete mbori abananchi baito ase eng'encho y'abageni bare iga iga, etwarwana sana esegi enene ko make sure ng'a emechieso ya yabeire bosongo igaa. Manya ng'a abanto bakoonia ebisukari bono, inwe reta ebisukari mooni, baria mokoonia chinyeni chi chihoteli ime iga, oonie chinyeni, chindagera nkoria igoro, oria okoonia amabere, manya nkoonia ore amabere, echiro nero, onde okoonia ebi ebirangwati, amapera, amananasi, naende gento ki eke? Emesie, bono nario chingaki naende mokorosia chibesa nke, na gento ki? Ne chihoteli ase okorara, igo ng'a mosongo iga iga bono ne echebe engiya ewiki engima. Egento okoboria ng'aki abanto baminto, mwensi pi, abageni kibachire, totige koimurungania, to make sure ng'a abageni ekero bachire nabo tokomana baadaye. Ase bono na omorembe, no ntoganeti monto onde bwensi mogeni onde bwensi achige, abageni bonsi pi, gokonyora omwana osirire, mooroki nararia abwenerete gotoka. Abalimu baito korwa Gusii engima, chihead teachers, na abande bonsi motenenete emechieso tari kobakera mbuya mono ase engencho mwakorire exercise ekoba successful. Igo Jumapili, nkobori tororane egetii iga iga mwensi. Toshangirie abana baito korwa Kenya engima na abaito iga iga, bande nonya baria be chingero onde onye omanyete gotenga inchwe, abanto lasima babe nabaikire gusii. Na intwe lasima to toyake egekuba ng'a nabo tokorete ki? Noo tore buna omogusii. Igo, omogusii omogima nkobarika, abageni bamanye ng'a gusii na abanto b'omorembe naende ntwanchete egosori buna yare.